Þakka þér fyrir og velkomin sömu leiðis í safnaðarheimilið. Jú, það er töluvert margt að gerast og það sem að mér finnst svo fallegt og gott með kirkjuna, það er það hvað er gríðalega fjölbreytt starf út allan bæ og út allt land. Og mín reynsla er svo að mjög margir og sérstaklega út landið hafa mikinn áhuga á að starfa fyrir kirkjuna sína og þetta er oft þeir staðir sem, sem að fólki kemur saman og saminast hana. Já. En ef þú vilt að ég nefni við þig hvað er að gerast hérna hjá okkur. Já, til dæmis, ég veit hvað er að gerast í Garðabænum. Já. Af því ég nú þaðan og það ýmislegt í gangi þar sem að ég veit að margir sem ég þekki hafa ekki hugmynd og ég hef kynnt mér að ágætlega og nýtt mér ýmislegt sem í boði hjá kirkjunni en það væri gaman að vita hvað er í gangi hér í kirkjunni. Já, kannski eitthvað öðruvísi þar heldum við hér og það fínt. Það ágætt að við höfum fjölbreytnina. Við erum svolítið hér, ekki mörkuð því en það tekur tölvunar part hjá okkur að þjónusta hið opinbera eins og maður segir. Já. Til dæmis á morgun verður tekin upp jólamessa biskup sem verður sjónvarpað í 24. desember og aðfangudagskvöld. Nú þar daginn eftir er þingsetning. Já. Þannig að þetta er, við erum svolítið á þessum stað. Já. Það hefur verið önura fyrir okkur að vera með hefbundi barnastarfa því að við erum bara staðsett eins og við erum. En þá bara fókusum við aðra hluti. Hérna verða tónleikar. Til dæmis þann 22. desember þá voru dómkóri með tónleika hjá okkur og hérna þeir hefst klukkan 10 kvöldið og það er hugmyndin með þessum tónleikum er svo að þetta sé allt heldur svona lágstemdara og rólegra Það er yndislegt að koma í dómkirkjuna á tónleika, það er svo hátílegt það er einhver sérst að það er svo mikil fegur í kirkjunni og svo gaman að hlusta tónlist þar, mér finnst það alveg svona sérstaklega hátíðlegt. Já, ég get alveg tekið undir það er akkurat þannig. Og hún heldur vel utanum, það er mjög notalegt. Og ég held líka að það sé sumpart eftir spurt getum að sagt, eftir þessu lágstemda og rólega. Auðvitað verður hátíðin að vera líka, stór og mikil hátíð, en eru jólin ekki snúastu svolítið það líka að einmitt að finna friðin og hlýjuna. Já, þetta er einmitt mjög góð spurning og eitthvað sem að ég velti mikið fyrir mér fyrir jólin, hvað snýst þetta? Og ég fæ þá spurningu daglega, ertu búið með allt, ertu búið með allir? Og ég hugsa bara vinnulega eða eitthvað sem að ég á að gera og þá svo áttum að svo því að fólk er að tala eitthvað jólatengt. Og ég er ekki þarna, ég er ekki í stressi hérna í nóvember og byrjun desember að klára eitthvað jólatengt. Tekur maður eftir því að fyrir fólki snýst þetta að klára eitthvað. Já. En á þetta ekki að snúast að njóta og samvera og hvað snýst þetta fyrir þér? Það finnst mér sko, og það er líka spurning, hvað er allt? Já, hvað er allt? Hvað er allt? Ég, hérna, það er eitt sem er ágætt að draga fram að sem maður hefur heyrt hjá svo mörgum, að þegar að fólk er komið á þann stað að hérna, jólin er alveg að koma og þá hafa svo margir nefnt það hvað þögnin í útvarpinu fyrir klukkan 6 er dýrmætt. Já. Og þetta er eftir þetta verðst. Af hverju skiptir þögnin svona miklu máli? Já. Kannski eftir það er allt búið að vera áfullu og auðvitað er það ágætt að menn gerir fínt í kringum sig og gleði þá sem er í standamanni næst og líka þá sem að eiga kannski erfitt en það er... En jólin koma samt alveg þótt að segja smá drasli í skápunum. Já, ég hef aldrei mist aðeim allavega, sko. Allavega hjá mér. Maður hefur átt jóla og ég hef mér þess að klukkan 6 aðfangadag upp á sko gjörgæslu á spítala. Þannig að það eru maður má ekki gleyma því að lífið er eins og lífið er að það jólin hljóta snúast með eitthvað annað en bara einhver brjálsemi. Það held ég, sko. En jólin koma á alla staði og það er líka svo gott að nefnir þetta með eins og spítalana og fangelsin og alla staðina. Það sem að menn halda kannski að þau koma ekki þangað en það er ekki rétt. Þau koma á alla staði. Já. Ég held það. Og það er að það eru tónleikar 22. Já. Og svo líka reyndar má nefna að hann Ólafur Elíasson píanóleikari, hann er búinn að vera með verkefni hérna í 2 ár sem heitir Bach. Hann sem er að spila verk sem kallað hefur verið Gamla testamentið, þeir eru prelódýr og fúkur Bachs og ég hef stundum farið og hlustað á hann og það er alveg óskaplega gaman að heyra hvernig hann bæði útskýrir músíkina og náttúrulega leikur hann alveg snildar vel. Já. Og
þetta hefur verið nánast full kirkja og oft eru til þessi ferðamenn að koma þarna í annað og þriða skipti koma til landsins, þetta er mjög fallegt. Og er þá bara opið í kirkjunni eða kaupir maður með einhver staðar? Nei, opið ókeypis og það er sama með tónleikana hjá Dómkirkjunni að það er ókeypis. Svo daginn eftir, 2002, þá verður Kamer Artica með tónlist Mósartu Kertaljós er það kallað, indíslega stundir. Já. Þannig að, já, við erum svolítið á þessum slóðum. Já. En svo náttúrulega hefjast jólin sjálf með útvarsmessu klukkan 6 og síðan klukkan 11:30 verður herra Karl biskup með miðnættumessu og Hamrahlíðarkóri kemur og syngur og myndir stjórn Þorgerðar Ingólfsdóttur. Þannig að það er alltaf mikið hátíðlegstund og góð. Og síðan náttúrulega jóladagur þegar biskupin predikar og svo annar í jólum. Það er þannig að eins og í flestum kirkjum Reykjavík held ég að það er mest einhvern einasta helgan dag. Mm-hmm. Það er aldrei hlé. Nema við gerum undantekningu núna því að aðfangadag ber upp á sunnudag. Við ætlum ekki að hafa messu klukkan 11 þá, bara aftansöngin sem klukkan 6. Já, allt í lagi. Gefa hlið þar sko. Já, það er greinilega fullt framundan. Já. Með jólum. Er þetta svona eins og fyrir tónlistafólki, þetta er svona erfiðasti mánuðurinn, það er brjálað að gera. Ég, það er brjálað að gera, það er svo skemmtilega brjálað. Já. Þetta eru góðir tímar og hérna, maður hefur mjög gaman að þessu. En hérna því vorum að tala áðan hvað jólum væri fyrir manni og slíkt að ég einhvern veginn er alltaf að hverfast líka meira inn í mig með þess að þetta er tími íhugunar. Mm-hmm. Af því að auðvitað eru jólin hátíð friðar og ljós en þau eru líka hátíðin þegar við fögnum því að Guð gerist maður og hann gengur inn í mannleg kjör og tekur á sig allt það sem að maðurinn þarf að líða. Þannig hann þekkir manninn innanfrá getur maður sagt. Mm-hmm. Og í gamla dag var alltaf að tala að þetta veri sko mysterium, leyndardómur og það er akkurat það sem það er. Og mysterium er þeirra gerðar að maður getur ekki náði svona. Maður þarf að íhuga það og leifa því að koma til maður. Það er svolítið gott að nota kannski í desember í það að og einmitt aðventan og hverjum sunnudegi að kveikja kertuna að gera það svolítið að vera ekki bara, þetta er ekki bara stress að kveikja seríunum heldur þetta er þessi fjölskyldu stund að kveikja og kerti saman og þau hafa öll mismunandi meiningu þetta ekki og nöfn þessi kerti. Jú, það er spátumskerti og betlefinskerti og hirðakerti og englakerti og allt það sko. En það er einmitt svo gott sem þú nefnir þarna að einmitt að kveikja ekki og vera svo farir heldur. Mm-hmm. Kveikja og anda rólega. Já. Og eiga stund með sínu fólki. Já. Svo er margir sem að náttúrulega baka og ég myndi að þetta er einhver tími fyrir það, fyrir dómkirkjuprest. Ég baka lítið. En er jólamatur? Já, það er, í gamla daga var það þannig að þegar ég var sem sagt prestur fyrir vestan, þá varum við messu sko klukkan 6 á Bíldudal, klukkan 10 á Tálknafirði og klukkan 11:30 á Barðaströnd. Mm-hmm. Þannig að þetta var svolítið handahlaupur. Það var bara keyrt. Já, og þurfti helst bara að vera hangikjöt og eitthvað fljótt. Já. Nei, sko, maður þarf bara að gefa, þetta er skipuleg og ef maður gefur sér tíma þá er þetta allt saman hægt og þetta eru yndislega stundir. Maður er eiginlega endur næri staði að fá að taka þátt í helgjaldi jólana. Já, ég veit það minnstu kosti, eins og ég segi í Garðabænum að ég hef farið þangað stundum í messu. Já. Yfirleitt hef ég ekki gert þá jólunum samt að fara í messu, en það er ýmislegt í aðdraganda jóluna sem er dýrmætt eins og þegar það er kveikt á ljósunum í kirkjugarðinum. Á fyrsta sunnudegi aðvendu og þá er alltaf helgistund í Garðakirkju út á Altanesi. Og hún er mjög falleg og það er koma syrgjendur saman og fara á leiði ástuna sinni og kveikja á ljósunum í kirkjugarðinum og þetta er einstök stund. Og svo margar svona stundir í gangi sem að fyrir utan allan söngin og gleðina sem er þar í Garðabænum, veit ég. Það er mikið kórastarf og tónlistastarf þar. Já. Sem að Jóhanna Guðrún og Davíð eru með. Já, ég hef heyrt mjög vel að Davíð, það er alveg frábær starfsjáður. Mjög skemmtilegt. Já, en það er akkurat þetta sem þú segir, að jólin eru líka hátíð minningana. Mm-hmm. Þannig að þegar maður er að reyna að rifja upp ævi sína, þá staldrar maður svo oft við jólin. Já, ég maður þessi jól og þessi jól. Og þá tökum við líka eftir því að góð reynsla á jólum, hún lifir sko. Mm-hmm. En erfið reynsla sem er tengd jólum, hún magnast kannski hans upp líka. Já, hún getur gert það. Það eru margir sem eiga erfitt jólum, það er alveg rétt. Já. Og þá er kannski gott að hérna, minga stressið og hugsa, fara íhuga frekar, sem inn á við. Já, já.
og dýrmætar stundir. Það þarf alltaf að vera með. En ég segi takk kærlega fyrir að koma hérna í sófann til okkar og gangi ykkur vel jólin með allt þetta starf. Við þurfum að kíkja í Dómkirkjuna á þess að fallegu tónleika alltaf sem eru framöndan. Já, ævinlega velkomin, takk fyrir.